Kumusta kayo gagayem ken kakabsat? Patsen mi nga adda kayo ditang agur-uray. Agsipod ta kayat tayo nga suruten daytoy panagiinnadal tayo iti oras ti panagadal. Tapatsen mi nga tarigagayumet nga muan anaun-uneg iti pagayatan ni Apo Dios nga isu iti iturong dagitoy adal nga isu iti suksukimaten tayo nga agapo iti sao ni Apo Dios. Iti kararagtay nga rod ket adamanen kada tayo iti Santo nga Espiritu nga mangidalan kada tayo tapno daytoy intay panagadal ket maawatan tayo nga nananay, awaten tayo met akas pudno ket isuda digiti iaplikar tayo iti panagbiag tayo ket makita tayo ito nga digijay nga bunga na kakabsat daytoy nga panagtulnog tayo ket isunto dayjay ragsak nga ited ni Apo Dios kada tayo. Amen. Siyak nga rod gagayem ken kakabsat manen iti kabsatyo ni Pastor Eli Rafanan ket kablawan kayo kadaytoy nga naragsak nga aldaw ket agtultuloy nga kadwatay ditoy kadwatay nga agadal ti sao na Apo Dios ni Pastor Rilino Orbe ken ni Pastor Leo De Leon ited kumet kada kuaday ti gundaway nga kumablaw kada kayo. Wen kakabsat, maminsan pa'y manen, agmemaysa tayo nga adalan ti sao ni Apo Dios. Tapat yan tayo nga isu iti kangrunaan na kasapulan, iti panang baresbes ni Apo Dios, kadagiti sauna, kadagiti panagbiag tayo. Tapno ti kastakit, maitalo tayo ti na Kristyanwa na panagbiag, nga lininteg, mapia, nga relasyon tayo kang kuana. Naimbag nga aldaw tayo ay eten agagayem kang kabsat. May sama anaragsak nga oras ti panagadal, tintayo aramidin itata, tapno kasta umununag kumakang kanayon, iti panakaamammo tayo, kadagiti sasao ni Apo Diyos, ken panakay relasyon tayo ken ni Apo Isus, nga isu amang isalakan tayo. Agdumog tayo, kakabsat, agkararag tayo. Man nakabalin na Diyos sa mami nilangitan. Umasidag kami manitkan ka, ti oras, ti panagadal, ti saong. Tapat yan mi, nga isuda, ti mangted, iti saysayaat, nalimlimbong nga panakirelasyon bigan ka. Amen. Dawaten mi kadi kagtultuloy ti Espiritu Santo nga agministro kada kami tapno ti kasta o Dios mabalin mi nga adalen nga si papakumbaba dagiti saom ket pagbiagan mi ida. Adalen mi ti addang ti panakaisalakan nga agturong iti langit nga pagtaingan. Dagiti ti dawaten mi ited mo ti talna ken urnos ti nagbabaetan mi ken Kristo nga Jesus. Amen. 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 Iti baro nga leksyon tayo gagayem ken kakabsat ket amuin tayo dayjay kasano iti panakaisalakan. Dayjay kararag ni Pastor Ray kay kunana akdang Addang. steps. Ket no adalen tayo dayto leksyon tayo addalaeng iti 5 nga steps iti panakaisalakan. Ngem tapno maisagana daytoy panunot tayo ken isip tayo kadayta baro nga leksyon. Kayat kung iturong kada kayo kabsat dayjay panakairipaso dayti leksyon tayo nga naglabas. Agsipud ta datayon iti may kalima addan iti upat nga rod nga apantay inadal. Kadigiti naglabas a leksyon tayo. Namuan tayo nga iti Dios Ama, iti Diyos Anak, iti Diyos Espiritu Santo, ket iti misyonda, iti panggepda, ket isuda jay panangisalakan kadagiti managbasol. Dayjay paset amayulo idinapan alawas, ket kastalauna iti panagayat iti Diyos, iti lubong. No ikatem dayjay lubong, ket ikabil mo dayjay personal nagan mo, kasla ko makanyak, kastalaunay iti panagayat iti Diyos ken ni Elias Rabara Rafanan. Tainted na iti anak na nga bugbugtong. Ni Apo Jesus met, ket iding imay, naglasag, nagbiag akas kada tayo, nang nangruna dayjay sentruan dayjay adal tay di na panalawas Pastor Ray ken Pastor Leo nga isunan dayjay nagbalin nga sandi, nagbalin asuno. Tada tayo kuma
agsipod ta man nagbasol tayo, ket datayo iti matay, gapu iti panagayat ni Apo Jesus kada tayo, ket kunana, alao kon iti lugar mo. Siya kun iti matay. Ket daytoy biag ko, iso day inadal tayo nga biag nagnanayon, nga adda ken Kristo, isun iti ited kuken ka. Iso nga naadal tayo din na panalawas nga dayjay mangikot, wenno dayjay umawat, kadayjay nga sagot nga iso ti anak ti Dios nga ni Apo Jesus, addan kenkwana iti biag ngagnanayon. Naadal tayo met kakabsat nga dayjay Santong Espiritu, isu dayjay agtultuloy nga mangidaldalan kada tayo, mangtubngar kada tayo, mangpalintag kada tayo, ingana nga agbunga dayjay panagbiag tayo, ang nabalbaliwanen, manipod iti biag nga dayjay sa utay man idin na lawas nga adal tayon, adipen iti lasag, adipen iti basol, ket idin nga nawayawayaan tayon babaen ken Kristo, iti Santong Espiritu nga agnaed kada tayo, isunan tumeten iti mangited dayjay bunga iti Espiritu Santo. Ngayon baga ni Pablo iti Galacia 5, 22, ingganat 26. Ket sa tayton awaten dayjay parabor. Tadayjay pan nakaisalakan ket parabor. No dayjay panangilawlawag dagiti adu nga mangisuro no anya iti parabor, gagayem ken kakabsat ket ibagada, grace is an unmerited favor. Adda iti maysa nga nagnisuro nga nangeg ko iti acronym na dayjay grace. Pastor Leo ken Pastor Ray. Dayjay GRACE inaramid na nga kastoy, God's response at Christ's expense. Matay tayo amin, gapo iti basol. Ngem agsipod tayo ayaten na tayo na Apo Diyos, adda iti sungbat na. Ngem dayjay sungbat na iti panaka isalakan tayo, masapul nga ni Apo Jesus iti agsagaba. God's response at Christ's expense. Ket alaen tayo nga rut itatakabsat daytoy baro nga leksyon tayo. No, dayjay man how to be saved. Dayjay mano 5. 5 lang nga agdang iti pan nakaisalakan. Sakbay tayo nga umunod nga rod, dawatin tayo ni Pastor Leo nga basa man, dayjay paset amayulo tayo, Pastor. Iti teksto nga basaan tayo ay ayatan agagayem ken kakabsat, ket masarakan iti Juan Kapitulo 3, versikulo 14 ken 15. Kasto iti kunana. Ket no kasano iti panakaibayog ni Moses iti uleg ijelet ang kastamet amasapul ati anak ti tao maibayog. Tapno amin amamati ken kuana maadaan ti biag ngagnanayon. Thank you very much, Pastor. Iti background na day tagamin, malagip yu iti addadan nga magmagna dagiti Israelitas ijelet ang. Awanin iter aramidin da no saan nga agtanta na butob. Danom, agtana butob da. Kaninda, agtana butob da. Napudot, agtana butob da. Ket kunanan ni Apo Diyos, Moses saan nga sika iti pagtanta na butuban da. No di ket di siyak. Ket pinalabusan ni Apo Diyos nga imay dagiti karasaan nga ulag, kadagiti kampo ti Israel. Ket kadayjeng aldaw, imay iti panilod ni patay. Ket adun iti natay, ket adu pa yun dagitay agsipod ta kinagat iti ulag, dayjay gita ket nga isu iti mangited ti ipapatay Pastor Ray, ket mapanen nga gibusen nan dayjay panagangas wenno panagbiag dagiti Israelitas. Kunana ni Apo Diyos ken ni Moses, mangaramid ka iti
daytay Sinan-ulag. brazen Serpent. Ket ibantayog mo. Nangaramid nga rod iti maysa nga kayo arig na may samot lang nga cross in bantayog na dayjay nga ulag. Ket iti kondisyon sino man a kinagat dayjay karasaen, sino man dayjay addan iti gita ni patay ken kuana. No kitain da dayjay nakabantayog nga ulag. Agbiag. Agbiag. Noon nakita ay, Nohan nang kitain, tuloy matay. agtuloy ang matay. Isu nga dayjay inbasa ni Pastor De Leon kakabsat nga paset amayulo tayo. Ni Apo Jesus ket masapul nga may bantayog. Ket babaen kadayjay tarigagay iti tao tamo na nga ruden nga matay. Addan ken kuana dayjay gita ni patay tadda ken kuana dayjay basol nga inaramid na. Ket masapul tay nga subyan nga iti basol ket isu iti panagsalungasing dagiti linteg na Apo Dios. Ket agsipud tadda ken kuana dayjay nga basol, ket umayen ken kuana dayjay saem ni patay. Ket intun no may bantayog ni Apo Jesus, bukod na metlaeng agdesisyon, masapul nga kitain na ni Apo Jesus. Isu nga adalan tayo itatagagayem ken kakabsat dagiti 5 laeng. Kukwak nga iadal di umuna. Ni Pastor Ray, iadal ng tumit dahil sumarunong nga 2, mikatlo may kapat. Ni Pastor Leo, iadal ng tumit dahil sumarunong nga 2, may kapat ken may kalima. Isu nga kitain tayo kabsat dahil ornos dahil adal tayo tata. Inornos ni Apo Diyos dahil adal tayo, ta kayat nang isagot dahil pan nakaisalakan. Ngem dahil panangawat tayo ka dahil nga sagot, at damagayam dahil 5 nga ited na nga kasapulan nga aramiden tayo. Umuna, nga step. Addang. Basae kakabsat iti Lucas 5:27 ingana 32. Ket idinalpas dagitoy rimuar ket nakita na iti maysang agsingsingir iti buwis amanaganan Levi. As itutugaw iti pagsingsingiran na kadagiti buwis. Ket kinunana suruten dak. Ket pinanawan na amin dagidi ket timmakder ket simurot ken kuana. Ket inaramid ni Levi iti dakkel adaya iti balay na. Ket adda idi iti dakkel agimong dagiti agsingsingir ti buwis. Ken sabsabali nga adda idi anakisango kadakwada iti panganan. Ket dagiti parisyo ken dagiti iskriba idjay nagtanabutob da. Ket kinunana kadakwad kadagiti adalan, apay-apay ang makipangan, ken makiinom kadagiti agsingsingir ti buwis, ken kadagiti managbasol. Dingin yut isungbat ni Apo Jesus. Ket sinungbatan ni Apo Jesus, ket kinunana kadakwada, dagiti nasalunat, sanda masapol iti bangagas. No diket dagiti masakit. Saan na nga imay nga agayab kadagiti nalinteg, no diket dagiti managbasol iti panagbabawi. First step, dayjay panagbabawi. Sino dagiti agbabawi? Tikunanan ni Apo Jesus, ta saanak nga imay nga agayab kadagiti nalinteg. Saludsuden kakabsat ni Ari David. No alain nyo iti Biblia, ijay Salmo 14, versikulo 3. Pasaman, Pastor Ray. Salmo. Taikadang na daytoy nga balikas, daytoy versikulo nga inted ni Ari David, nga dayjay saludsod, sino dagiti nalintag?
Ket itibaganan ni Apo Jesus, dagijay analintag, isuda digitay si sasalunat, wenno nasalunat. No nasalunat nga rod, anang nga kasapulan ti doktor. Una, No nalintag nga rod, anang kasapulan ti mangisalakan. mangisalakan. Ngam sino dagiti nalintag? Ngayon baganin Ari David. Salmo 14, versikulo 3. Kunana dito, isuda amin, nagbawingda. Isuda amin, nagbalinda, narugit. Awan sa sino man nga agaramid, itinaimbag. Awan, uray maysa. Wen. Amin. Iti kuna namit ni Pablo, Pastor Leo, basa man na Roma 3:23. Tapno pagpadain tayo, dahil daan atulag, dahil balikas ni David, anya ti kuna na Pastor Leo? Kuna na ditoy, Amin, kuna na niya, amin. Nagbasol da, kat Nagbasol nagkurang da. dati dayag ti Wen. Diyos. Dahil inusarmut laeng ni Pablo, iti Roma 3:23, amin. Iti, kayat nang ibaga ditoy, no tattao iti pangibagaan na dahil amin, iti kuna na kat amin kat nagbasol. Awan laksid. Awan laksid. Okay. No iti bilang kuma, iti studio kat adatay 8. Kat no ibaga kuma ka amin kat nagbasol, saan lang 7? Walo. Saan lang 6? No di kat di 8. Nalawag nga rod dahil inbagana ni Apo Jesus anya, nga awan iti nasalunat. Kat agsipod ta awan ti nasalunat, kasapulan nyo iti anya, doktor. Kat kuna naawan iti nalintag, iso nga kasapulan nyo iti Mangisalakan. mangisalakan. Panang bigbig te. Panang bigbig dahil basol. Panagkasapulan. Dahil man ibagbaga tayo kakabsat niya nga dahil sa unga panagbabawi, iti tao kat adda dahil inkabil ni Apo Diyos, nga dahil kung kuna tayo nga conscience, konsensya. Dahil a konsensya isu iti pagtrabahuan iti Santong Espiritu. Amen. Tubngaren na, babalawin na dahil nga konsensya. Malagip yung Pastor Ray kan Pastor Leo dahil nang isurat deta salmo ni Ari David. Wan. Ni Ari David, idi isuna iti Ari, kaya hanga napintas ko mga istoryahan nga masapul nga ibaga tap no maawatan tayo dahil kaya na nga sawon dahil umuna nga step. Wan. Idi apan ijay asutya dahil palasyo na Biranda na. biranda na kit idi tumalyaw Di ba ba? at tinakita ng agdigdigos nga babae kit dinamag na sino daytoy kit inbagada yanagan na Pastor Leo Ni Bathsheba. Bathsheba. Asawa ni Uriah. kit dinamag da kaya na daytoy asawa tay soldado mga matalag kit ari nga rod inayaban na ni babae kit tiriga na aramid diyan ko mga masapol nga maaramid. In short, kakabsat, nagbasol da. Nagsikog. Ket idin nga agbungan dayjay basol data, agsikog meten, aginaw meten, ibaga daytoy babae. Kunana ka, ay masikugak. Diyan mo, no kasano panangayab na, no Ari pa, when no David, when no Darling, no niya. Basta, nagsikugak kunana, masikugak ko. Nagaramid ni Ari David, timay sa nga plano, nga saan na ko mga inararamid, ngam na isurat, tapno, pagadalan tayo. Nangitid ti surat, pinagawid na ni Uriah. Uriah, asawa Ni Bathsheba. ni Bathsheba. Kahit kuna na ingkad yun ni baka mo gururay. Ngem sigun iti na isurat, saan akinaidda ni Uriah ti asawa na. Kahit nangitid manin iti surat, kahit kuna na iti pan nakamuk pa mismo nga dahil soldado nangitid dahil surat kada general. Nga para kanya Uy, na. Para kanya na. Kunana ka, apo, that inted ni Ari David nga surat para ken ka. Kaya di basaan dahil general, at dati order. Yuwa. Dahil ka kunana, into no pang kay makigubat, ket adantong ikabil mo ni Uriah ita Sango. sango,
Ket numadamanton ti gubat, Panawan nyo. agatras kayo, mabati, inaramid ni General. Napasamak, natay. Idi natay, inalan ni David, Batseba. Na libre. Talibrin, tamunan. Okay. Ay ke may sangal daw inbaon ni Apo Diyos ni Nathan. Ket ni Nathan nangitid iti may sang pangarig. Kunana o ari, kunana kakabsat. Iti pagariam, adda iti duwa. Nga iturturayam. May saan na ba nang, ken may sang na panglaw. Diyan na ba nang nagadu iti karnero na. Ket diyan na panglaw, may sa piman iti karnero na. Idi nga agpa-birthday, diyan na ba nang Padayan. agpadaya, apan na inala dayjay Karnero. kakaisuna nga may sa nga karnero dayjay karuba nga napanglaw. Anya naramid. Pinarti na yung pasidana. Pinartina, impasidana, idinaamuan ni David daytoy nga pangarig. Nakaungat. Nakaungitain ko na saan amabalin? Iti pagariak saan amabalin? Ket inteden ni Apo Diyos babaen kini Nathan dayjay Alexio. Una na, Apo Ari, sika, you are The man. the man. Kadayjay, iti naramid ni Ari David kakabsat, ket nangisurat iti maysa nga kanta. It is one of the favorite psalm iti Biblia. Alain nyo iti Biblia yung kabsat, surutin nyo iti Salmo 51. Ket kitain tayo, dayjay tarigagay, dayjay umunang akdang, jay step, no kasano nga imay ni Ari David. Basa man Pastor Leo, 1 to 10, iti 51. Kasto iti kunana, kasyanak o Diyos, kas mayanurot iti kinamanagayat mo. Kas mayanurot iti karway dagiti nas nekan akaasim punasem dagiti kinasalungasing ko. Bugwanak iti amin akinadakes ko, ket ugasam ti basol ko. Tamok dagiti salungasing ko. Ket ti basol ko kanayon nga adda dito isang wanak. Sikalaeng ti nakabasulak. Ken nakaramidak iti dakes iti isang wanam. Tama ipakita ti kinalinteg mo no agsao ka, ken agranyag ka no agipato ka. Adtoy anayanakak iti kinadakes, ket iti basol impas ngaynak ninak. Adtoy atarigagayam ti kinapudno kadagiti kaungan apaspaset. Ket iti kaungan apaspaset ipakaamom to kanyak ti kinasirib. Dalusan babaen ti hisupo, ket dumalusak to. Bugwan nak ket mapapudawak to ngem niebe. Ipangeg mo kanyak tirag-o ken panagay ayat tapno dagiti tultulang a binongbong tulmo maragsakanda. Ilenged mo tirupam kadagiti basbasol ko, ket punasem dagiti amin a kinadakes ko. Parswaem kanyak tinadalus a puso o Dios, ket pabarwem ti maysa analinteg nga espiritu ito'y uneg ko. Amen. Amen. Ino makita yo daytoy ad-adalen tayo. Intun no umay dayjay santong espiritu kakabsat. Daytoy kararag ken kanta ni Ari David nga nabasa manipod iti Salmo 51. Isuntumeten iti agbalin a kapadasan tayo. Umuna, bigbigen tayo dagiti basbasol tayo. Tati kunana, taamok dagiti salungasing ko. Amuna tiwa iti maysa man nagbasol, intun no kayatnan iti maysalakan, amuna nga isukit nagbasol. Tayo baga na pa, tadigiti basbasol ko, ket sumursurot na kanya. Saan nang irason, in rason na magkidia,
Adtoy na yanakak ti kinadakes ket ti basol impas nga inak. Ngem kayat na iti mabalbaliwan. Idin akayat na nga mabalbaliwan kunana dalusan nak bugwan nak. Ket idin nga inbaga na digijay nga dawat kunana apo parswaem kanyak Tinadalos. iti baro Apuso. apuso. Mm. Number 1 pelang dayjay pastor. Naging bagay. Naging bagay niya. Kaya tayo nga agtultuloy. Ngayon kakabsat, ang mok siguro ang kayat yung maamuan nga sigod dayjay yadal ni Pastor Ray. Ngayon kayat tayo mampay iti ag sublibasit iti istasyon tayo pastor. Amok nga daytoy ket ururayen tayo nga leksyon, into no agsubli tayo gagayam ken kakabsat. Adalon tayo ito, di ay steps, number 2, number 3, iadal to ni Pastor Ray, number 4, ken number 5, iadal to met ni Pastor Leo. Ket kabayatan kabsat nga adabasit nga break tayo. Ururayen da kami, agkikinararag tayo, ket patsin mi nga dayto nga leksyon, ket agpaay iti pagimbagan tayo. Agsubli ti basit iti istasyon tayo, iti Hope Channel. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. Ala kakabsat ket adatay manen agkakadua niya, ket ituloy tayo dayjay tay panaginadal. Anya tatay dayjay first stepen pastor? Panang bigbig. Panang Iti bigbig. pagkasapulang. Iti pagkasapulan iti panaka pakawan kadagiti basbasol. Ket naadal tay tatay nga dayjay nga aramiden tayo ket isu iti dayjay kuna tayo nga sungbat tayo, response tayo kadayjay panagtrabahon iti Spirit. nasantuan nga espiritu iti panagbiag tayo. Tadayjay nga rod ket dayjay tarigagay dayjay ayat iti Dios iti panagbiag tayo. Ket kayat nan nga maamuan tayo tanabigbig tayo nga rod. Ket no lima kuma dayto di ako pagturpusan tayo niya. Saan tayo pa nga nakadaanon dyan pan nakaisalakan? Pastor Ray, ada iti dua nga naited nga assignment mo. Ket adalin tayo, pati ni Pastor Leo, adalin tayo. Dahil dyan may kadwa. Anya dyan may kadwa, Pastor? Dito yung may kadwa, pastor, ket may papanti panagbabawi. Panagbabawi. Nga dito yung nga panagbabawi kakabsat, ket may sang agbali na kapadasan ti may nga tao, kalpasan nga mabigbig na dayjay pagkasapulan na ti pamakawan. Well, Ti panagbabawi, simple. Ta isu iti ikas kasaba ni San Juan, idi sakbay pa yung umay ni Apo Isus. well. Nga kunana dito'y Mateo 3:2, kunana dito'y agbabawi kayo, tati pagarian ti langit, asidegen. Well, Dahito'y nga pagarian ti langit, isu ti kada ni Apo Isus. Ket dahito'y nga panang tagikwa ti pagarian, kasapulan nga muno na, agbabawi. Ket dahito'y nga panagbabawi, nga ibagbaga natin na santuan na surat, isumot lang dahito'y kasaba ni Apostol Pedro, dito'y Lucas. Aramid Pastor. Dito'y Aramid 2:38. Ako na dito'y, di 37, kung na dito'y kakabsat, ket idi nangigda daytoy napaladingin tanti puso da ket kinunada kada Pedro ken kada Duma nga apostol lalaki a kakabsat anya ti aramiden mi kalpasan nga naipakdaar kadakwada ti ebanghelyo ti ayat ni Apo Dios ti panakabalit ti Espiritu Santo nabigbig dagitoy nga tattao kasi muna nga dang nabigbig da ti pagkasapulan da tapno maisalakan da ket tinsungbat ni Pedro di 38 agbabawi kayo kuna ni San Pedro. Ti panagbabawi kakabsat ket sa pagarigan niya addakan iti dalan mo agturong iti Manila. Okay, pastor. Ngem idi agturong ka iti Manila naiyaw-awan ka sa bali ti pagturong ang mga dalanan. Well, Ket agturong ka mo tinay Laguna. Laguna mo tayo. Nalabsamo Nalabsamo ko na.
Idi nabigbig mo, di mo na, nabigbig mo nga na yung awang ka. Kat di nabigbig mo nga na yung awang ka, ay kat, kanya teramidem mo, nung nabigbig mo na yung awang ka, tuloy-tuloy latan na yung awang ka, saan? Teramidem, tapno maalam da pudno pa nagbabawi, kat agsubli ka. Tano, agbabawi ka hanggang agsublin. Ay hanggang agtuluyan. Doon kat agsubli ka, birukem da dating adalan ng agturong ija Manila. Wen. Tapno masurutam ti pudno adalan. Kastamot tin espiritu na panagbiag pastor, kakabsat. Mu tayo nga datayon kini Apo Isus. Alpasan ginawat tayo. Ngem, intun no imadayo kakingkwana, ket turong ti papatay da papanamon, Wen. agbabawi ka, agsubli kakingkwana. Ngem, adda dagiti ramit nga ibagana dito yung kakabsat, iti panagbabawi. Umuna, panangawin mo nga adda basol mo. Iso nga dayjay Aminem nga dabasol mo. ipabigbig na Mabigbig jay mo. subli ka jay Oh, yes. umuna. Oh. Wen. Aminem nga dabasol mo. Tanuhan mo nga aminem nga dabasol mo. Awan iti masasao nga panagbabawi. Wen. May kadwa, kalpasan nga maamin mo nga adabasol mo, agladingit ka kaday diyang inaramid mo. Di ba nung nayawang ka? Nyamot. Nayawang ka. Mapaladingitan ka unay kaday diyang napasamak kanyam. Kanti may katlo, saan mon nga aramiden pay, saan mon nga tarigagayan pay, nga mayaowan manen. Wen. Saan mon nga tarigagayan nga aramiden manen. Tapno masurutam da jay pudno a panagbabawi, bigbigam nga dabasol mo, aminem nga dabasol mo, ket pagladingitam da jay inaramid mo nga basol mo, ken kalpasan na, tarigagayam nga saan mon nga sublyanan da jay nga basol mo. Dahil ti talo nga, agbalin nga kapadasan ti may sa atao nga madaan ti pudno. Ada ka pala jay may kadwa. Oh, pudno pa nagbabawi. Right. May kadwa pa lang di dyan. Right. Akabsat. Kas laki ni Judas, agpaiso, namiris na nga dabasol na. Ngam, nagbuteng ka dayjay mapasamak kung kwa na nga dayjay consequences da Diyos papak dayjay naramid na. Nga saan na nga tinarigagayan nga pinagladingitan da naramid na, saan namot nga tinarigagayan nga saan nantun nga ramid dinudikit di, ti kinabuteng na dayjay bunga ti inaramid na. Iso nga tinaramid na, hanamot kayat nga mapasamak. Kaday, mapasamak kanya na, dayjay bunga tinaramid na, kaday bunga tinaramid na, panakaibabain na, panakalalais na, kat katawaan tanto, ay, kastoy. Dayjay. Dayjay ti kinabuteng na iso nga, han na kahit nga mapasamak dayjay kang kuwanan niya tinaramid na. Nagbitay. Ti may nga tao nga makabigbig ti basol na kini Apo Dios. Aminen na, pagladingitan na, ket kamangan na nga pagsublyanan uno umay kini Apo Dios. Ti may sumaruno nga Sabay dang. nga mapan jay mikatlo pastor tapno tati pagtutungtungan tayo kapan nakaisalakan niya. Wine. Iti uyos iti panagbiag agturong ken ni patay. So dudwala nga rod akas ti kunatay no daytoy lamisaan ko so sa rin tayo. Dita ungto dita ayan mo Pastor Leo Ikaw patay. iso ni patay ito iti biag. Wan. Ket adda tayo nga mapantayo idjay pagsinaan ti dalan. Wan. Ket agsipod iti kinamanagbasol tayo takunana ni Ari Dibijim na managbasolak inyanaknak ni inang ko ni nanang ko iti basol. Basol. Ket iti sigud apan nagna akas di ko namhanan nga Manila. Iti sigud apan nagna apanan ken ni patay. Patay. Makita na nga rodain, idi nga impabigbig iti nasantuan nga espiritu ken kuana. Adda iti nasisya at Nadalan. nga papanam. Saan ken ni patay no di Kinibiyag. kinibiyag. Iti inaramid mo, idi nga nagbabawi ka, I like your term, Bawingan. bawing, about face. Talikudan nan ni patay, sangwan nan ti biyag, ket mapanan ken ni biyag. Anya di mi kadwa pastor. Iso nga, no kitaan tayo ay eten agagayam ken kakabsat, napatag dayjay panagbabawi. Tauray no mabigbig mo nga dabasol mo, no sa amang kantong agbabawi, saan kalata nga may salakan. Kastamat no kitaan tayo ihemplo tatay ni Judas, at damag kemti saan nga po nga panagbabawi. Ni Judas, nagbabawi, gapo dayjay bunga iti basol na, hanga gapo di basol nga inaramid na.
Kas pangarian ko ma, no, nagtakawa ko ma, simbrakak ti balete alas 10. Kat natiliwanak ti pulis, mabiling ako naka, madi dapat kuma alas 11 ti sisir ko nakalabas ton ti pulis. Iremedyo na Sa pala. bali nga pa nagbabawi dito kasi na istoryada nga. Na pa nagkumpisar apo, una na pakawanen nak tatinakaw ko dilang ka. Sige pa pakawanen ka ngam di mo ulitan na una po ang maluluman tay may isang alangkan. Hanga susto nga pa nagbabawi dito eh. Di ko na ni Pastor Rafael tatay, ti susto pa nagbabawi, total nga agtalikod ka, kat hangkang agsar na ijay, irugi mo timag na nga agsubli. Thank you. Susto pa nagbabawi. May tatlo nga ro, Day. May katlo. Tapno, alisto tayo malpas, kakabsat. Dayjay kalpasan ti panagbabawi, mabigbig mo, iti pagkasapulam kini Apo Isus, tapno mapakawan ti basol mo. Okay. Tangamin ti mang panakapakawan ti basol, ket agkapulaan kini Apo Isus. Wen. Tapno maadan iti talna ti pakinaken, ken dayjay panamatim kini Apo Isus ket mapauneg, ken ti relasyon mo ken kuana ket mabangon. Isungarod nga DJ ilustrasyon tay tatay, intunduli ko damon ni patay, agkamang ka itibiyag. Sangwemon ni Apo Isus. Ang mula nga sangwan, nga mapangka nga talagan, Itibiyag. itibiyag. Oo. Iso DJ bagbagam tata pastor. Tuloy mo. Mapan ka kini Apo Isus. Sangwem tibiyag. Mamati ka ken kuana. So nga ti panamati kakabsat ket isu ti panang bangon ti relasyon kini Apo Isus. Wen. Ta saan mo nga mabangon ti relasyon kini Apo Isus? Saan mo patyen? Spagarian ti baruken balasang. Dayjay balasang ket kasapulan nga patyen na dayjay baro tapno ti kasta mabangon ti panagtalik na ken kuana. Santo pulos nga sumurot dayjay balasang ka dayjay baro no san na patyen dayjay baro. Santo purot nga sumurot dayjay balasang. Kastamet kini Apo Isus. Santo nga mabangon dayjay pamati tayo. Santo mabangon dayjay relasyon tayo, panagtalik tayo ken kuana no saan tayo nga mamati kini Apo Isus. Kalpasan nga mamati ka kini Apo Isus, maited mo na amin tibiyag mo ken kuana. Itatan. Pastor Leo, pinanawan nan ti basol. Repentance. Addan kini Apo Isus, iso dayjay ko na believe in Jesus. Ada pa iti dua ka steps. Anya dayjay aramidin ni Apo Isus, intun nun panawa mon iti basol, ket mapankan ken kuana, adakan ken kuana. Anya ti aramidin ni Apo Isus. Masapol nga maikawis tayo dahil akinalinteg ni Apo Isus. Saan nga dahil kinalinteg tayo, ti agparang ti panakaisalakan tayo, ta ako na nga kas inadal tayo, dahil ti kasladalan disnes. Wen. Dahil kinalinteg ni Apo Isus. Na ito dahil iti pangarig, iti Matthew Kapitulo 22, iti pagbudaan. Wen. Iti pagbudaan, no inawis na katimay sa nga ari, isupay ti mangtid king kanunyat isuot mo ay aytan agagayem ken kakabsat. Nunyat ikagay mo inton nga dakay pagbudaan. Ket idi asimrek ti ari nakita na nga adamay sa nga saan nga nakabado iti bado ti agpabuda. Isu nga kunana ierwaryo galutan nyo ket may belang iterwar. Daytoy ipakpakita ni Apo Dios nga masapul ang maisuro o tayo daytoy ang bado tagbuda nga awan sa balikunan na ti Isaiah dahil kinalinteg ni Apo Dios. So ngarod kalpasan nga mamati ka Wen. kini Apo Isus. Nga isu ti mangisalakan mo, isu ti amin ti panagbiag mo. Wen. Nga isu paggapuan ti kinalinteg mo. Wen. Isuot mo dayjay kinalinteg as kunam. Isu- Kas ka dayjay ba? Isuot na kin ka dahil kinalinteg na. Na kanyam. Dayjay kinalinteg. Wait. Patsem nga dayjay nga kinalinteg ited na king ka tapnog balin ka nga nalinteg ti sangwanan na. Kas ka Wait. dayjay Isu nga nukit kitain tayo daytoy nga rod, daytoy ibagbagam tata Pastor Leo ket mayari gan ti pagananay. Okay? Dayjay pagananay, isu dayjay kinalinteg ni Apo Isus. Apo Isus. Dayjay sigud apagananay iti maysa a managbasol Pastor Ray. Ket dayjay Narugi. kunanan ni Pastor Leo in quote na jay daan na tulag ket maysa nga narugit.
saan nga mabalin nga ikagay ni Apo Jesus di kinalintag na no saan na nga uksuben nga umuna Yeah. dahil narugit. Ta normal nga tao kakabsat, kas pagarigan kumaan niya. No, dahil ibagat lang yun, no, dahil kuma iti unag ko. Dahil Panloob. pang unag ko nga t-shirt. Mm. Kat dahil man naang dudain, Narugitan. narugitain. Ah. Ket sa kumlaeng parabawan iti kalablaba, kapamplansa nga puraw nga Nadalaos. nadalos nga daytoy turbinize, Mm. long sleeve. Sa kuntuman parabawan iti daytoy Amerikana kon hanggan na sayaat. Taapay dayjay hangot na dayjay adda iji unag ket rumwar. Isu nga no alain niyo dayjay umununa dayjay kuna tayo jay umunang step na amunan nga dayjay pagananay nata inrugimon pastor ito may kapat gaming ka dayjay pagananay niya amunan nga dayjay pagananay na ke ano niya hanggang na sayaat isu nga dayjay may tarigagaynan nga mosob ngem saan na ang kabailan usuben tapay basol dayjay kahit Mm. isu nga ipabigbig iti santo nga espiritu deta pagananay mo masapol nga may kat My God. apan ka kin ni Apo Jesus akas ti kunam agbabawi ka ni Apo Jesus ket usuben na Mm. dayjay daan a pagananay sanan to ikawes dayjay baro a pagananay Pudno deta, Pastor. Iti Zacarias ibagbaga na detoy. wen Nga dayjay daan ang kinatao tayo, dayjay na rugit akin nalintag tayo, ikaten ni Apo Dios dayjay. Ken Wen. iti Isaiah 61 verse 10, ibaga na, iksuot na, ikabil na kada tayo, dayjay akawes. wen Kinalintag. Iso nga dahil ito'y panakaisalakan tayo, sagot amin ni Apo Dios. Gapukin ni Apo Isus. Dahil panagbigbig tayo, ti basol tayo kakabsat, babaan ti palting ti Espiritu Santo. Dahil panagbabawi tayo, babaan ti panakabilin kan tulong ti Espiritu Santo. wen Amin, ure dahil kinalintag tayo, babaan ti tulong ti Espiritu Santo. Makita tayo dito iti ayat ni Apo Dios na ure pa iji panakaisalakan tayo ag tartarabaho ni Apo Dios awan ti mabalin a pagpanakkel tayo. isu nga datupaten nga naadal tayo Adda, Pastor. umuna Panakabigbig. dayjay Panangbigbig. panakabigbig tayo ti basol tayo mi kadua Panagbabawi. managbabawi mi katlo Panagpamati. pamati Pamati. mapantay kin ni Apo Jesus mi kapat Panangikawas. Panangkawas. Panakaikawas. Di panakakinalinteg. adapi kurang Adapay, anya nga Pastor. jimi kalima pastor Dayjay may kalima, iso dayjay kapadasan dagiti adalan. wen Idi nga inawat dan ni Apo Isus, simurot dakin kuha na. wen Iti may sa amamati, kinapis masapul nga agbalin mo't nga adalan. Masapul asumurot tayo kini Apo Isus. Ta kuna na pa ije dyan, Kapitulo 8, 30 kan 31, wen inton amamati tayo, agtalinaed tayo keng Kristo. Kaya nasa uwan, agbalin tayo asumursuroten latakin kwa na. Agbalin tayo nga adalan na. Kat saan laing nga dayay, kuna na ti adda keng Kristo, numampay guraen na kuna na ni Lucas, iya Matthew 10 kuna na, mas ipangpangruna tayo kuma nga ayaten. wen Umutunan ni Apo Isus, iti panagbiag tayo. Daytoy iti addang ti panakaisalakan. Agbalinen nga umuna amin ni Apo Isus. Iso nga kunana ni Apostol Pablo, saanen nga siyak Tagbiyak. itagbiag, no di ket ni Kristo nga dakanyak. Ket kunana nga nubiruken tayo sa 6:33 ti kinalinteg na ket ipangpangruna tayo daytoy a kinalinteg na amin ket sumurot da. isu nga no tatay pa nang rugi tayo kada ito'y nga leksyon Pastor Ray ken Pastor Leo inusar tayo dayjay kapadasan ni Levi no subliyon tayo dayjay iti inmunang inbagan ni Apo Jesus ken kuana surutin na dayjay gayem ti pinal ka anya dayjay ti pinal surutin na ta
Saanen ang masapul nga iti dana, dayjay dalan apagnaan, ket dalan manen ti basol, ken dalan ni patay. Saan tayon ang mabalin asubyan dayjay? Tapno saan tay asubyan dayjay, iti dayjay naudi ket suruten tay ni Apo Jesus. Ta intun no suruten tay ni Apo Jesus. Anya lagi din na niya, no alain tayo dijay kapadasan ni Enoch. Anya iti na ikideng i Genesis, and Enoch Walk with God. with God. Nakipagna ni Enoch ken ni Apo Dios, ket inbilang ni Apo Dios nga ni Enoch ket anya nalintag. Nalintag. Ken uray pa'y pastor ni Noah. Wen, Ni Noah nakipagna. Ken ni Apo Dios. Ket naibilang ken kuha na daytoy akin nalintag. isu nga makita tay nga rod nga adda dayjay may sagayam nga baro nga wagas. Dayjay kang kanayon mong ibagbaga Pastor Ray, dayjay relationship. Saan tayo nga mabukal dayjay relationship, no saan tayo nga aramiden digitoy alima. 5. Ngadang. Kiripaswan tayo, tayo may manin dayjay oras, nga aglipas tayo. Ano dyan muna? Panang bigbig. Panang bigbig iti basol. Basol. Daytoy ket trabaho iti Santo nga Espiritu, iti puso, iti nakam, dayjay tao. Intun no nagbasol, ket ipabigbig ni Apo Dios babaen ti Santo nga Espiritu ken kuana kakabsat dayjay basol na. Umay dayjay may kadwa. Panagbabawi. Dayjay ko nam tatay Pastor Leo nga dayjay panagbabawi is dayjay man you become sorrowful. Panagladingit. Kadayjay basol nga naaramid. mo. Tapay, intun no makitam dayjay abasol kakabsat. Makitam dayjay cross. Tatirason no apay anatay ni Apo Jesus ket na ibartay ije cross. Ti basol iti rason na. Basol ko, basol iti amin na tattao. Ket intun no makita tayo dayjay agtuloy manen. Dayjay mikatlo. Anya di mikatlo Pastor Ray? Panamati Pamamati mon. Kahit nang asawen apan kan agkamang ken Jesus. ken ni Apo Jesus. Kunanan ni Apo Jesus, umay ka. Ayab, agkamang ka. Tapno mawayawayaan ka, manipod iti baso la panagbiag, mawayawayaan ka kaday jay riribok ti adayo a kinatal na ti panagbiag mo, masidag ka kini Apo Jesus, mamati ka ken kuana mo. Ited na ti talna. Ited na ti ragsak. Ited na ti kinalintek ti panagbiag. Awaten tayon dayjay nga inaramid ni Apo Jesus para kada tayo. Ket ije mi kapat intun no adda ken ni Apo Jesus, anya nga nagpintas nga buya. Ikatinan dayjay daan akawus iti basol. Ket kawusan na tayon kadayjay baro nga basol. Baro nga biag. Kinalinteg. Kinalinteg na. Baro nga bado. Bado. Dayjay ti kungkuna tayo nga the robe of righteousness ni Kristo. Ket agsipod ta ni Kristo ket nalintag. Ket agsipod ta ni Kristo ket nasantuan. Ket agsipod ta pinalintag na kan ni Kristo, binadwan na kan kadayjay kinasanto na kunana may kan magnata. That is relationship. Ket intun no magnadan umayon dayjay kunata yon nga dayjay ragsak iti pannakaisalakan na. Tapay umayon dayjay talged. Baro akapadasan. Isu na nga gagayem ken kakabsat sinanama kami anya nga babaen iti nasantuan nga espiritu ket aramiden tayo dagitoy 5 nga insuro iti eleksyon tayo. Na ikeddeng amin tayo ket nagbasol. Ket agsipod ta amin tayo ket nagbasol na ikeddeng nga iti supapak iti basol tayo ket isu ni patay. Ngem aramiden tayo dagitoy napateg alima. Manen, i-review tayo. Masapul nga bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo.
masapol nga pagbabawyan tayo, Nagtibas-bas. dagiti basbasol tayo. Ket intun og babawi tayo kadagiti basbasol tayo, masapol a mamati tayo ken Apo Jesus, agkamang tayo ken kuana. Ket palubusan tayo nga dayjay parabor ni Apo Jesus. Kawusan na tayo kadayjay kinalintag na. Sa tayo tumagnan, kadwa tayo na Apo Jesus. Yan. Kapadasam dayjay Pastor Ray. Wen, Pastor. Kapadasam matin dayjay Pastor Leo. Magadamag. Adun kakabsat digiti mununan anya nga nagbiag kaday dyan kapadasan. Ket awisin da kayo, aramidin nyo met dayjay. Pudno launay ti kunanan Apo Diyos. Awan to't agbabawi, kaday jay nga aramidin da. Dawatik nga road nga iti panang rekap tayo kabsat ket agkararag tayo. Bendito nga Diyos, managayat nga Ama. Agyaman kami o Diyos kaday toy nga ayat mo nga inted mo kada kami. When bigbigan mi o Diyos nga da kami ket managbasol. Bigbigan mi nga nakaramid kami kadagiti maikaniwas kadagiti pagayatam. Nagsalungasing kami kadagiti linlinteg mo Ama. Nga magyaman kami iti panagayat mo kada kami. Tababayan iti nasantuan nga Espiritum ket tubngaren na kami. Ket ipalawag na kada kami, pakamuna kada kami o Diyos, kadagiti basbaso mi. Umay kami nga sila ladingit, kadagito nga naramid mi. Ket umay kami nga agyaman Ama, tamabalin kami nga kumamang iti anak mo. Ket agyaman kami iti ayat na, agyaman kami iti parabor na. Saan na kami nga kayat, nga matay, no di ket di awatin na kami. Dalusan na kami, bugwan na kami, guguran na kami, babaen kadayta nga man nakabalin adara na. Agyaman kami o Diyos, iti karim nga kawusan na kami, iti baro nga pagananay. Dayta iti kinalinteg, iti anak. Agyaman kami, tinikan na kami, iti karbingan ken gundaway nga makipagna, kina Apo Jesus. Dahiti pan nakipagnami o Diyos, ket idalan na kami, itunda na kami ita pagariam. Gayta, umay kaminton nga makipagnaet ken kay tibiyag nagnanay. Agyaman kami o Diyos, kadigito kakapsat mi, kagayem mi, nga sumursurot kadigito nga pag naginadal mi, ket sapay kuma, dati santo nga Espiritu midalan na iti panagbiag, digito nga kagayem mi, digito iti dinawat mi, tinagan na po Jesus. Amen. Umayan ti oras ti panagpakada kabsat. Ited ko kadigitoy naalibtak. Saan nga mapasardeng nga kakaduak nga ibingay da digiti kinapud nga muda. Pastor Leo sa kanton Pastor Ray ket agpakada tayo itong aruden. Patyen mi nga, amin tayo, ito agagayam kan kakabsat, kaya't natin may salakan. When? Amen. Nadal tayo dagiti addang ti panakaisalakan, ket itultuloy tayo iti panagadal, kada ito'y sumarunumanen alawas, isong awisin da kayo, awisin nyo mat, dagiti gagayem nyo, tapno ti kasta, agmay may satay kuma, amay salakan, gapu ti parabor, niya po Isus. Amen. Ti Diyos kada tayo. Wen kakabsat, madan tayo tinagpayduma nga kapadasan, inton nagtultuloy tayo nga makipagnagan na Jesus, agbiag ken kuana, kaya nagtultuloy nga pagbiagan ti kinalinteg na, ket isu inton umay, yawid na tayo tuji langit nga pagtaingan. Thank you very much. Agyaman tayo met iti Hope Channel. Tadito iti pagbuybuyaan digiti kakabsat tayo niya. So that ti pangsursurutan da kada tayo. So nga urayan da kamin tumanen gagayem ken kakabsat iti kastoy met laeng nga panawen. Oras iti panagadal. Dito tayo met laeng Hope Channel. Ket patyen tayo nga ni Apo Dios iti mangbendisyon kada tayo. Bagnal daw tayo amin. Ni Apo Dios iti makada-kada kayo. Mananam tayo kumada, Japan nakaisalakan tayo. Babaen, kaday Japan nagayat ni Apo Diyos. Ingana kaday sumaruno kakabsat, nga oras ti panagadal, agkikita tayo tumanen, bangal daw tayo mamin kakabsat.
For today's Hidden Treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, we'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 18:28 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the praetorium, but they themselves did not go into the praetorium, lest that they should be defiled, but that they might eat the Passover. So, this would mean that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the Last Supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner, and why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the Lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's Hidden Treasure. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Bringing God's truth home. You're watching the Hope Channel. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel.